Ekhaya sikhule ngomthandazo. Umama wayehlala esithi masithandaze njalo. Ngiyathembisa. Kwakunge-25 kaDisemba. Wonke umuntu unabile. Nami ndaqonda mandizame ezibembili zibentathu ndaya kwamama yangichaza ndafika nyani ndabuchaza ndabusela nyani utywala. Ndiye ndabusela ndangakwazi nohamba. Ndaqonda ngoku ndi-right make ndiye endlini. Ndithe ndisendleleni apha ethafeni ndiye ndava ngesikhalo esirhaqa. Xa ndabangazama ujonga andiboni mntu. Kodwa ndanyakathisa ndafosta ndahamba. Ndithe xa ndisiya ndisondela lesikhalo sayasisondela. Ndayiqonda ukhona umonakalo othile owenzekayo. Ndiye ndathi xa ndisondela ndiqhinga le ntwazana yabe ikhala kukho amadoda amahlanu phezu kwayo. Babe bemdlwengula bengenasongo nesizi.